Blessur. Það er drauti. Blessur, þú miklu meistari. Hvað, ert í partíu? Nei, nei, það flöskudagur. Já, það svo mikil læti baku því. Ok. Þetta bara einn heima. Já, hérna, það séð þú miklu meistari. Ég góður en þú, landsinni, heyrt í þér. Já, ég nokkuð góður, ég enda með smá samvöskubit. Nú? Ég var í smá, ég slummaði óvart fimm gellur síðust að löta. Slummaði? Já, ok, ertu með samvöskubit við því? Já, ég byrði þér afsökunar. Já, gerðu það. Gera það? Hæ, þú þarf það að tala um að gera það? Jésús Hver með hann? Egill Einarsson, maður Gilsinn það Gilsinn? Já, blessaður mestari Blessaður Blessaður Gilsinn Það hérna, ég var einmitt að segja það Það eru þeir flottist í hérna Hérna, þitt hlöð varlið sport voru Já, takk fyrir það Þú ert, hérna, Gilsinn varlið sport og öllin hérna Er þitt hlöð Já, já, ég held að þú þetta valið sport kefti fitnessinni sinni, alveg svo, eins og gilsærin, sko Já, já, herri, hérna, ég hefði voru með eitthvað mann frá FO, hann á hann Já, gulli, markmaður Það, FO, hvað það, færiðiskir hómar, eða? Já, þetta skemmt, þetta skemmt er að það Gilsæri, er það færiðiskir hómar, eða? Jésu En hvað er það að brasa? Það ég að brasa, ég reyndur að drepast í mjánum núna, búin að vera í döggi frá því áteginu, bara að byrja með nýri í gælu. Ah, ok. Þannig að hún drugga nett, ég reyndur, mér finnst svo gaman að gera prakkarastrygg. Já. Ég er eitt núna, fór hann á pípuna, já. Rísa stilt, í skilti sem að stendur á pítan. Okkur er grunnið að vera að koma. Ég tók kýð og breytti í ká. Já. Þannig að líf mætti vinnur að morgun. Það stóð bara píkan. Já, það er skemmtilegt prakkarastrykjaður. Ég veit að þetta við sló algjörlega í gegn. Já, það er líkast. Þetta slóðist algjörlega í gegn, meistara. Já, já. Það er hérna, hvað sé ég gilsarinn? Ég hef aldrei verið betri, ég er svo nýr. Var ég múin að segja þarna sem að, hérna, þú veist að ég tala ekki um að detti það, ég tala um að falla í það. Nei, já. Ég hindi sveppa hún. Já. Hvað Ég hef ekki að falla í það eitthvað Þá sem þessi eftir þessi mjög svo gott Ég hef þekki bara Þetta að verða vel þreytt þetta er það ekki bara Þú ert búin að segja þess að sögu svona nýju sinnum Hann á þetta Já Hann bjóð það til Þannig að ég hef þekki bara ja. Alveg eins og gilsærin Hann segir alltaf Ertu með að lóður eftir niður þig Já Gilsærin á það Já, já Það er þetta Ertu með að lóður eftir niður þig Þetta að þetta algjör snill yes. Það algjör snill sko. Það ja. Ég heiti Bubba á hann Bubba Mortis? Já Ok Ég leta hann hafa svona band síðan með Þetta varst þú ekki í bandinast Bubba Úff Það bara, herri, þú veist mér bara fullan skápan í efni maður hérna, Svo var ég ykka Já Þetta hérna útas Rætti hérna Útas Og fullt af fólki Ég segi Nei, frissi, frissi bara mættu ykka Það sagði Nei, ég svali Rennjöður og ladri Já, já, þetta ekki já, eitthvað, já, já, ég ætlaði bara svona að hlera það eins Brjánsi, það svo langt inn ég heyrti þér Ég að fatta okkur Gilsæri, varst þú ekki með kallarni.is? Jú var, Hvað var þetta, auðvitað með homarni.is? Já, já, þetta eigið, þetta ekki svo fyndið sko. Það sem ég að fara að gera þetta, ég ætla að krysta slönguna Nutta þann einauða Herri, já, já Lengja apan Það er leitir að það brjánsi minn Húsa magic stickið Já, já, hafðu það rosa gott hennan föstu daginn Herri, fýta eins Hva? En að gilsæri Já Hvað það gilsæri að gera mörgina? Herri, ég er ekki búin að teikna upp planið ennþá Ok Ég bara, hvað er brjánna fara að gera? Miki eitthvað, hvað sé eitthvað? Er við náttúrulega hittumst á pyrra Við fyrir náttúrulega að pyrra apan á sunnudaginn eða Liverpool United Það úrýtla górilana Við kallar að pyrra apan Já, já, herðu brjátt, bara gaman að heyri þér, við verðum í bandi Já, ég hittust allir þar Já Þeir eru homar Já, frábær endir Það er síðan fákingur Þeir eru snillingar Bæ